Экии, иргин хүндүлүг көрүкчү, бөгүн бистиң үндүрүлгевисти көөрүнче силер бүгүдени чаладым. Ынчангаш бөгүн бис болза Тыва Республиканың 90 чылдар үезинде-ле тургустунганы дүңгүр ниитилелинде аалдап чедип келдивис. Ынчангаштың дамчыдылгавыстың бөгүнгү киржикчизи улуг хам Анисия Семизоловна Монгуш. Экии, Анисия Семизоловна. Экии, Татьяна Чубаевна. Экии, чонум. Ынчангаштың баштай-ла салыр айтырыым: удавас чаа чыл, декабрьның 31, 2020 чыл келир болгай. Ынчангаш 2020 чылдың чурагайын, эки, багай, чымчак, кадыг дээн хевирлиг талаларын телекөрүкчүге делгереңгей-биле чугаалап бериңерем, Семизоловна. Бо 60 чылдың циклини болза, бо хаван чылы төнүп турар болуп турар, оон болза бо күске чылы болза эгелеп турар. Күске чылының болза кончуг, күске чылы болза, ооң мурнунда чылдарга бодаарга, ооң мурнунда чылдар болза ыяш олуттуг-даа чылдар турган, кандыг-даа чылдар турган, ам чыл келген тудум өскерлип турар болган олуттары. Ынчангаштың ам бо күске чылы демир олуттуг, чеди кызыл меңгилиг, демир олуттуг ак күске чылы үнүп келир. Ам бо күске чылы болза кончуг кежээ, ажылчын кежээ. Чылдың болза ам бо ажылдаар боду шуут күзүн суг болза ам боду хамык аъш-чемин белеткеп, эккеп чөлеп аар болгай, белеткеп көвүдедир шыгжап аар болгаштың. Ам черле ындыг, ынчангаштың бо чазы, чайы болза кончуг сериин чай болур, ам бо чазы болза кончуг дем хар ирээш, ам үер-даа болуп болур, кылын-дыр. Ынчангаштың ам бо хар хөй чаап турар. Хар хөй чаап турар, кылын, ынчангаштың үер-аяр-даа болуп болур. Ам бо тараа-удаа болза кончуг элбек болур. Күске кончуг ажылчын болгай ам, ынчангаштың ам бо чер кырында ам бо тараа черле элбек болур, чүге дээрге хар хөй чааган болгаштың. Мындыг. Силер чеди кызыл меңгилиг демир ак күске чылы дээн болгай силер. Ам 12 чыл болгай-ла демир күске чылы дээн. Чок, аңгы өскерлип турар. Чыл келген тудум олуттар өскерлип турар болуп турар. Демир-даа кээр, ыяш-даа кээр, от-даа кээр аңгы. Ам бо демир чылы болуп. Бо демир. Ам бо демир олуттуг чылда болза кончуг оваарымчалыг болур. Кандыгыл дээрге машина-техникага аныяк өскеннер болза, арага-кымыз ижиптиң база ынча маңнап чоруп турбас, боттары болза кызымак болур. Кым кызып чоруур болур, ол кижи болза чуртталганы черле чедип аар, күзелдери бүдер ужурлуг. Аныяктарга болгаштың чаа бо эрге-дужаал эдилеп чоруурувуска кончуг оваарымчалыг, арай кадыг чыл болуп турар. Оларны болза, ону болза утпас эки. Аныяктарга арага-дары ижер болза база кончуг аас-дыл үнүп болур, айыылдыг чыл-дыр бо. Ынчангаштың күске болза кончуг серемчилелдиг болуп турар. Аныяктар черле бо чылын кызып, бо күзелдери болза бүдер дийин. Кым кызар-дыр, улустуң күзелдери бүдүп чоруур. Өпеялар. Өпеяларга болза, чаш назылыг кижилерге болза, бо чыл кончуг эки. Болгаш өзүлде көвей болур. Ажы-төл көвүдээр. Анисия Семизоловна, амыдыралдың агымының аайы-биле сайгарлыкчыларывыс бар болгай. Ол талазы кандыг болурул? Сайгарлыкчыларывыс бар, ийе, ам сайгарлыкчылар кончуг боттары кым шимченип чоруур болур, кыры шимчээрге кырын тодар деп чүве бар-ла болгай ам. Сайгарлыкчылар-ла бис дээштиң база чамдык улус болза олутпай база болбас, кижи бүрүзү олутпай чытпайн, боду бо ажылын кызымак кылыр болза, шимченип-ле чоруур болза, чорук чоор чогу болур. Ам кандыг чылдарга эң кадыг болурул? Эң кадыг чылдар дээрге бо улуг чылынга кадыг болур. Мечи чылдыг кижилер оваарымчалыг болур. Ооң соонда бо инек чылынга база кончуг оваарымчалыг болур. Инек чылдыг улуска. Бир эвес ол чылдары берге улустар болза, мындыг эдилгелер азы чүнү кылып алза, ол чыл, бо күске чылын эки ынчаар чогумчалыг эртип чоруй барып болурул? Чогумчалыг эртип чоруй баар дээрге кым, бо бир кижи ол боду ам ындыг дийин, эдилгелерни база кылып болур, ынчалза-даа хам-ламага болза кирип болур. Лама-даа, хам-даа дөмей-ле орук чаңгыс, ынчангаштың чону дээш ажылдап чоруур. Ынчангаш кылып бээр апаар черле. Христиан-даа, кандыг-даа, кым бүзүрээр болдур, ол кижи ам ол чүдүлгезинге ыяап тейлеп кирип болур. Оон мээң мындыг күске чылдыг эш-өөрүм бар. Мээң чылым үнер, мен ам шуут чалынып кааш, анаа ужар мен, мен бо чылым кээрге, мээң чылым эки, эки деп билип турар мен дээштиң ындыг. Шын бе? Чок ам, ийе, ханам, кандыг-даа болур, ынчалза-даа чыл болза, чамдык чылдар болза кончуг төнчүзү, эгези эки-даа болза, төнчүзү кадыг болур. Ынчангаштың шуут оваанчалыг-ла болур болза эки деп бодап турар мен. Черле чонга чагыпкайн, ада-иезин-даа болза, хамык улузун-даа болза карактап чоруур, эш-өөрүн-даа болза карактаар. Ынчангаш күске чылы кончуг тодуг-догаа эки чыл-дыр, эки ажылдап, эки ажылдан туттунуп чоруур болза, черле ында бергедээшкин турбас. Өскүс-чаңгыс чижээлээрге болза, бо чылын болза, өскүс-чаңгыс, уруг-дарыг болза дыка көвей. Хөй кезии тыва чоннуң болза, ам тыва чонда эвес бо, черле кижи көрүп чоруурга, шуут эмин эрттир арага-дарыже дыка хандыгып кирип турар боор чүве-дир бо. Тыва чон, тыва уруглар, ылаңгыя аныяктар божуп төрүп алгаштың, ажы-төлүн база көрбес боор, ол ам ажы-төлүн хаапкаш, уттупкаштың, ону бодавайн, арагалап-дарлап чоруй баарга, дуу боонуштап ынчап чоруй баарга база бо тыва чоннуң ат-алдарынга дыка берге. Бистиң бо чагыргавыс, дарга-дургуларывыс база чугаалап-ла чоруур, ам ол хирезинде олар шуут ону шуут билбес-тир. Ынчангаш кижи бүрүзү бодунуң амыдыралы дээштиң ылап кызар болза эки. Ол бо чуртталга мындыг-дыр, бүттүнмес-тир, ам канчаптайн, чүнү кылыр болзумза эки-л дээштиң, суг болза келгештиң, шуут ынчап чугаалап айтыртына бээр чүве-дир. Ынча дээрге ам чүү-даа чүве кижиниң бодундан дыка улуг хамаарылгалыг болур. Кижи боду бодунга быжыг болур, кижи бүдүштүг болур. Ынчангаштың кижи кажан өг-бүлезинге-даа, ажы-төлүнге-даа, өскелерге-даа кижи дузалажып чоруур. Ынчангаш кижи бүрүзү бодунуң дээштиң бодавайн, ажы-төлүн, бо төрел чонун болза, чаңгыс чер-чурттугларын утпайн, эки оларны эки эдеп-сургап чоруур болза эки. Боонуштай берген улус дээрге суг болза, че, чүнү-даа кылыр дээримге, бүтпес чүве-дир, канчап бардым, ынчап бардым, башкы, ам чүнү кылза эки-л деп, маа айтырып чедип кээр дыка хөй-ле. Айтырып чедип кээрге, бис оон улусту ынча дээр бис: бир дугаарында арага-дарың октавыттың ам. Арага-биле кижини черле кажан-даа ындыг чүнү-даа чедип албас сен. Арагалап чорааш, үңүртешпе ону деп, бис ынча деп чугаалап турар-дыр бис. Ынчангаштың ам чонумну шуут кижи бүрүзү кыссын, оон ада-иези чөнүй берген, аарыг-аржыктыг ада-иелиг улус бар. Ол улус база боттары шуут эм эрттир авам аарыг дээштиң база ынчап турбас, боду дузалажып чоруур, баштай боду дузазын чонунга көргүссүн. Ооң соонда бодунуң хей-аъды дөмей-ле бедий бээр, дөмей-ле бээр келгеш, бистерге келгештиң дооза, лама башкыларга дооза баргаштың, арыгладып, бо хамнарга келгештиң, дериг-дүңгүр херексел-биле хамнадып кааптар болза, база улустуң кым чүдүп чоруур болдур, ол кижиниң назыны узун болур. Бо хүннерде силерге ам бо чаа үнүп орар чыл таварыштыр улустар ындыг хуана какчызын салдыртып кээр боор-дур бе? Бо хүннерде биске болза шуут кончуг хөйү-биле кээп турар чон. Чүге дизе, кандыг херекте чор силер деп чонундан айтырарга, чон болза чугаалай бээр: меңээ болза хуанактан салып бериңерем, башкы. Шуут канчаар-даа, чүнү-даа кызарымга, канчап бүттүнмейн турар чоор деп чугаалаар. Чугаалаарга, мен хол-будуңарның чажымы чоруй барган-дыр, хол чажымы чоруй баар дээрге, бо акша-көпеек-даа тутпастай бээр, арага-дарыңар октапкаштың, ам боттарыңар ажыл дээштиң кызыптыңар дуңмаларым деп чугаалап тур бис. Ам дарга-бошкалар черле боттарының ажыл-агыйындан салдынмас дээш база-ла силерге база-ла кээп турар ийин. Ийе, ханам, кээр, ийе. Ынчалза-даа ам бис база чугаалап, чагга чонун чагып чугаалап турар бис. Ам бистиң бо көрүкчүлеривиске чүнү силерниң талаңардан черле немей чугаалап каап болур силер? Шагаавыс кайы үеде келирил, бистиң чаа чылывыс дээн хевирлиг. Бистиң чаа чылывыс болза, шагаавыс болза, ам бо чылдың болза февраль айның 23-түң хүнүнде болза бүдүү болур. Февраль айның 23-те бүдүүде чүнү кылырыл дизе, бүдүүде кижи боттары бажың-балгадынга, оран-савазынга олурар. Улуска-даа аттыг улуг назылыг кижилерни хүндүлээр, бүдүүде шуут ана бажың-балгадын арыглап-аштааш, хамык чүвелерни шупту белеткээн аар, аъш-чемин, хамык чүвезин белеткээштиң, улуг назылыгларны хүндүлеп, белек-селекти берип чоруур болза-ла, оларга ам дыка эки. 23-те бүдүү, февраль 24-те боду олудунче кирер. Ак күске чыл. Декабрь 31-ге хамаарыштыр тыва чонга. Декабрь 31-ге хамаарыштыр ам тыва чонга болза, бүгү-ле чүүлдерге, чонуңарга экини күзээр-ле болзуңарза, боттарыңарга экилер база эңдерик кирер болгаштың, кызып чор, кызып ажылдазын, эки хөй-хөй чаа чедиишкиннерлиг болзун, күзелдери бүдүп чоруур болзун дээштиң күзээр-дир мен. Аарыг-аржык чок болзун. Аныяктарга болгаштың, улуг назылыг кижилер болза аныяктарга, аныяктар болза улуг назылыг улустарны хүндүлеп чорзун, оларга болза ам эки дузалажып чоруур болза-ла, шупту чүве ам эки болур. Анисия Семизоловна, бистиң дамчыдылгавыска киржип, эки сөстерни тыва чонга чугаалап бергениңер дээш четтирдивис. Четтирген силерге база мээң чалааным дээштиң. Шупту чүве эки болзун. Ынчангаш, эргим хүндүлүг көрүкчү, декабрь 31-ни 2020 чылды чеди кызыл меңгилиг демир ак күске чылын эки уткуп, байырлаарыңарны күзевишаан, каң дег кадыкшылды, аас-кежикти силер бүгүдеге күзедивис. Байырлыг. Байырлыг.